Ayo, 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 ayo. Marade be hami hulahulamuna marga Sitorus, mandangkon hamu. Gabe ma jala horas, Tulang. Hami pe nunga rade hami. Nunga rade ma hamu, naeng masuk ma hami. Horas ma, Tulang. Horas. Salami, salami. Horas, horas. Parjolo ma tutu tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Di saluhut denggan basana, asi ni rohana di hita. Nunga sahat hami tutu di bagasta na marampang na marjual on. Bagas gomgom nasa pangisina on. Bagas pangalapan sangap, pangalapan tua muse na Amanta Debata. Rajanami, raja bolon. Gabe. Hombar tu dos ni rohanta. Mauliate ma ulaonta di parnangkok ni mataniari on. Anggiat ma tutu nangkok angka parsaulian, nangkok ma tutu angka panggabean tu joloan ni ari on, rajanami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita saluhutna. Di bagasan hahipason hita di partingkian on, rajanami. Gabe. Dison ro hami pamoruonmuna marga Pakpahan. Gabe. Ro hami mandapothon raja i, raja i Raja Sitorus. Di las ni rohanami, rajanami, di parnangkok ni mataniari on, ro hami mamboan sipanganon na tabo, i ma tudutudu ni sipanganon on, juhut na marsaudara on. I ma dalanta mamuhai ulaonta on. Anggiat buha ma angka na uli, buha ma angka na denggan. Tuhanta ma na manjongjongi ulaonta on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi. Anggiat ma ulaonta on mangkorhon las ni roha di hita. Umbahen sangap ma di goar ni Tuhanta. Tuhanta ma na manjongjongi ulaonta sadari on. Asa anggiat di bagasan las ni roha hita mangulahon ulaonta on, marsangap ma goar ni Tuhanta marhite ulaonta on. Tarlumobi ma di anak dohot di parumaennami. Tuhanta ma na mamasumasu, anggiat ma dipatulus dipasaut Tuhanta sangkap ni anakkonta i, di naeng manjalo pasupasu pardongan saripeon di ari na uli, di ari na denggan on. Di las ni rohanami, rajanami, tung songon on pe tudutudu sipanganon na boi tarpasahat hami di partingkian on, rajanami. Las ma roha ni raja i. Asa na situatua do dohononnami. Titi ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia tudutudu sipanganon na boi tarpasahat hami on, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami tudutudu sipanganon tu hamu. Sai sahat ma hita saluhut leleng mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Horas ma di hita saluhutna. Annon pe hita marsidalangan ate, raja. Mauliate ma di hita. Lumobi nang di Tuhanta pardenggan basa i. Di manogot ni ari on, di na ro hamu, raja ni pamoruonnami, amangborunami, marga Pakpahan. Gabe, Tulang. Naung dipasahat hamu nangkiningan tudutudu panggambaron, las ma rohanami disi. Asa dohonon ma songon na nidok ni natuatua, bagot do antong na marhalto, dolok jongjong marrobean. Horas ma hami na manjalo, martamba ma di hamu amangborunami na mangalean. Emma tutu. Jadi on pe ro pe hami naeng mandapothon hamu, di las ni rohanami. Di na ro tutu hamu nangkiningan, on pe ro ma hami mandapothon hamu, raja ni amangborunami, marga Pakpahan. Dison huboan hami do dengke siudurudur, dengke sitiotio, dengke sahat. Sahat ma antong na uli, sahat ma na denggan, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Molo tung songon on pe nang dengke hupasahat hami tu hamu, las ma rohamuna. Songon na nidok ni situatua, tintin ma antong na tinopa, golanggolang ma antong ianggo pangarahutna. Molo tung songon on nuaeng dengke na hupasahat hami tu hamu, las ma roha ni amangborunami. Tuhanta ma ianggo na manggohi pasupasuna. Horas ma di hita saluhutna. Horas, horas. Selamat, selamat. Horas ma, Tulang. Gomos jalang hamu. Dison ro do hami natuatuam, simatuam, ate, helakmu, ate. Pasahathon dengke sitiotio, asa tio angka pardarapan di hamuna tu angka ari mangihut di helanami dohot borunami. Molo tung songon on pe nang dengke sipasahaton nami tu hamu, las ma roha ni borungku, las ma roha ni helangku. Songon na nidok ni situatua, tintin ma antong na tinopa, golanggolang ma antong ianggo pangarahutna. Molo tung songon on dengke sitiotio pasahat hami tu borungku dohot helangku, las ma roha ni borungku, helangku. Tuhanta ma ianggo na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Gabe, jalang.